A Dragan je na Sokol, nema njega ništa. Ja sad tu i kostio i rabo i tanji roj, ta nisam radio. Zaboravaj da upraviš. Da, hoće jednom korati. Sve se smije. Rambo u vlasništvu Majo! Majo! Samanta u sebi. Majo! Majo! Rambo u vlasništvu Dragana Simića, Samanta u sebi. Kobla, Jaš i konjak. Ne ljuljajte sam. Vuković je Vilca Simić, u selu Ramba je Dragan Simić, u selu Sokola je Munir Husić i ostaje nam još Samanta, u selu je Borko Simić. Propašćete mi. Želimo im svima puno sreće. A jo, s vama kad roknem doli, ja. Ode Borko, bola, ne, bez Borkića nema ništa. Jebga, sad se ne vidi mrak. Nije mali da je pusti njima. A trebao je, baš je simpatično čovjek. Sestra? A sestra, nemoj pričati. Sestra, otac je sin. Svaka čovjek. Milica Slajo napada Borka u krivini. Neće. Njima je Munir Husić izlazio ciljno na Neće minu. da je prođe. Ona je malo prije. Opet tika, ne da se dođe. Pa ne može. Borko izgleda. Ide Borko! Maja! Bravo Vilce, čestita. Evo Dragana i Sokola. Neki, ona više malo prije pobjedila. Povredi. Joj, mama. Čaj, joj, sunce vam. Sad drugi, treći bola. Borko Simić. Čestitam. Joj, daj Milci prvo mjesto. Aj, daj prvo mjesto. Daj Sinan prvo mjesto. Daj ti gore. Njegova kuća. Doktore, moraš biti komentator, Usab. Mi smo prije proglasili, sad nije bitno ko će uzeti prekaz. Nisam prošao prvi put, ne znam. Tek da vide. Smiješ, to ne smiješ. Aj sa mnom. Sokole, vemi ti crkvu. Bježi ispred Sokola, mogli poginiti. Hvala, svaka čast. Svaka čast mi je. Ide zna djecu da još ne slikajte. Sačkaj. Sad da se izmaknem. Sad. Gledaj Vilce malo. Kako druga? Ljudi, valjda sam slikao. A snimio sam. Sad će svjetlo, imaš. Evo, Borko, odte u moj pehar. Moje u vlasništvu, mom. Moje u vlasništvu. Moja majica donijeti nam druga. Drži li ja moju?